yang mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Kita puji Madibata. ED nomor 440. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Toddi Parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, martua maaka na mawas male mida hati goran, ay pabosurod do na sida. Martua maaka na yas toddi ay idaw na sida do Debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Debata ama nami para siroha na sumurong. Sa itogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporsyaon na sitong. Asa holak ko sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuaka na di hasyanganon. Ay holak kodo haposan dohot hapurusan. Say asi maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatawawon, asa jupang hami asi ni roham nagodami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. ED nomor 250. Sabar
patik ni debata di minggu 10 sada dung Trinitatis sadarion ima natar surat di buku sada Yohanes opat bidu sada Yohanes opat bidu sada hamu aka haholongan unang ma ganuk toddi hapor siai hamu ujuni hamu manang nasian debata aka toddi ay nunga borhat torok panurirang pargap-gap tu portibion atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon nahobar tupatik ni amin. ED 722. Tatopoti madosata tapauduk marohata martang yang mahita ale Tuhan Jehovah say unang babali hami sian jolong ala ni dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni akapar dosa alai hamubaon ni roha alai rubah hamu bawa ni rohana dulu mau ni roham asa mangulu sesa masa luhut hage duhon nami
dohon pangalosyon nami, marhite-hite pangulo nami, nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa pahon maasin roham di hami, marhite-hite panindangyon, dohot hagogon ito di parbadian, asa tarapul situturo hanami, manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di kuarmu, nabadai. Amin. Baga-baga ni debata tarimo tu hasilan ni dosa. Molotung adong manangise na mardosa, adong do pangodyata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibio, sangapon madi debata nadigijang. Amin. ED 772. Aku do patureda lagi, aku do patiur lagi, sian asa rohati bubasa. Aku do patiur lagi, aku do pature lagi, aku do patiur lagi. Tabigema hatani dibata turpuk epistel di minggu 10 sada dung Trinitatis sadarion ima natar surat di buku sada Musa bidu 10 sada sian ayat sada ro tu ayat sia sada Musa bidu 10 sada sian ayat sada saat ro tu ayat sia tajahama marsikap sorik ayat sada saragam do pakuling masa di sandok tanoon jala sada do hata dungi masih padohan mana sida tole tatopama tano bahen tano takko jala masak situtu ita tutungi jadi tano nami nasak nai dipakai bahan batu jala barerang dipakai nasida bahan rapot. Jadi tuat majahoba marnida huta dohot tukupi
na pinauli ni aka anak ni jolma. Tole tuat mahita jala tagaor pakuling nasida di si asa unang be dia tusi sahala pakuling ni donganna dibaheni didok goarna Babel. Ala disido di gaor Jahoba pakuling ni sadok isi ni tanoon jalasiani di paserak Jahoba nasida tuliat portibion ima sahatna martua ma akka natu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Ede nomor 202. Tahati dakon maha porsiau tai songo nahi nati dakon ni dongata sa porsiau di sodo portibion rab mahita mando au porsia di bata Jehova itu ama perguna seterusnya nanti mau palang au porsia Yesus Kristus nanti bata ada beberapa satu di Polbaria tabege mah tikting di huriata.
Shalom. Orasi kita sudah. Tapi gimana tikting di huriatka namasa dohok nanang siwa masaut tadope. Selamat hari Minggu matu sudi ruas namar pungu sadarion tarnumobi ma tu ruas na baru mar Minggu di garijaon. Kami perhaladu dohok ruas pasahaton selamat datang jala tu ruas nomor ulang tahun di hari itu tubuh dohot parsaripion mulai hari Minggu sadarion tanggal 21 tanggal 20 Agustus 2020 kami perhaladu dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati. Parjolog hari Minggu ta 5 minggu pasapuluhon dung Trinitatis na paduahon tobit minggu pangarajayon diri menghadapi teknologi manang pengendalian diri terhadap teknologi na patuduhon kebaktian minggu online dan sekolah minggu di hari Minggu sedarion di patupa huriat tado kebaktian online tu sude danak sekolah minggu marhite sana YouTube tu saluhut natoras ni akka yanakon ni sekolah minggu asa tasosoy mana sila madohoti kebaktiani lawas tasosoy muse ma yanakot tai asaradi laho pasahaton pelian tu huria marhite si tuawek manang di pasahat tu guru sekolah minggu udut tu si suriah ka kuis na pinasaha niya ka guru sekolah minggu asa tatongosom ma tu guru sekolah minggu na bawaton pertanyaan week jadi Rabu tanggal 26 Agustus 2020 nanangro di Patupa Huriat tado songon nasomal pertanyaan week di Ganup bagas tabi mamuka pukul 20 wib tapatu pamay hobar tu acara nang disagi huriata marhita situ wib tabi jala papungu pelia dohita di acara tu huria dohot tu ulaun seding di huriata napalimahon pertanyaan nah hinobasan ni akapangulan ni huria ima di tanggal 26 Rabu di Weksada di bagas ni hasugian Buri Simatupang Jalan Kapten Muslim Gang Saroha calon pendeta UI Aritonang STH di UE kedua G Sinabela Buru Aritonang Jalan Kapten Muslim Gang Gotong Royong Pendeta Haji Siregar STH MM di Wetolum di bagas ni keluarga Situa Sinaga Buru Raja Guguk Jalan Situa Luhur Gang Centram Pendeta Tilu Baturuan STH di Weopat di bagas nyonya situ atau Manggor Boru Barutum jala budi luhur Gang Ria inobasan ni pendeta RI Boru Tahayan STH di Weonom di bagas ni El Situjak Boru Siahan Jalan Karya Tulu nomor 20 Sia inobasan ni pendeta Tilu Baturuan STH di Wekpitu di bagas ni Mediko Boru Sinaga Jalan Budi Luhur Gang Rasmi calon pendeta UI Aritonang STH napangonopon nang marbagas tikting baduahon nang majalo pasu-pasu perbagas sama panguli Mariho John Erickson Purba anak ni amat JU Purba tubuh ni enak taros liana Boru Damanik sian hutang Tanjung Balai Huria GKPS Simpang 4 Resort Tanjung Balai
dohot orwana ica ti mardianya sinaga boruni amata Hanson RM sinaga tubuni inatta Sopia boru ujung sian huta Jalan Mawar Prunas Helvetia Medan Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Saka pamasu-masuan di Patupa di hari Senin tanggal 24 Agustus 2020 di Huria GKPS Sipang 4 Resort Tanjung Balai Tatangyakom Maasadenggan Mardalan Ulaunim Napabituhon nang marbagas tikting parjulo dohot paduahon nang majalo pasu-pasu parbagas summa panguli ados maruli tua sinaga anak niamata Edward sinaga tubun inata Rospita burugultom sian huta jalan Dharma kaperta ujung Uriah HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dohot orwana Yurma Litwina Aryaja buruni amata ependia Aryaja tubun inata rusda Imelda boru turnip sian huta Pemalang Jawa Tengah Huria Gereja Kristen Indonesia Pemalang sakap pamasu-masuan di Patupadi hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2020 di Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Tatangyakom Maasadenggan Mardalan Ulaune Paonopon patanakon hatani di Batam manang PHD ina Jumat Mamuka di hari Jumat tanggal 12 Agustus 2020 pukul 10 WIB Patupaon ni Huriata do Pakobasion tu punguan ina Jumat maringaran di pergudungan sekolah minggu sialai Wotang hamima akaruas ni punguan ina Jumat asaroma dohoti ulaoni nomor berikut wajib pakai masker mengatur jarak tempat duduk dan mencuci tangan di wastabet ni garizata napasiyahon kaus tahu sending HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dumutu ulang sending ni huriata naung sanga masoho siala pandemi COVID-19 alani ini situasi new normal live on ulu tata do pe akka parokaram tau seding ni huriata saha tu na mangujungi hobar tu ciki naung tinotopon ni paroharami udu tu si akka kaus tau seding na pinatupan ni huriata Radido P di Venetia gudang na 42 alani ini tuah karuas alaho mamesan buima rotu pergudungan laho manuhur bajui hargana Rp10.000 terlumobi tuah karuas nang mamesan alaidang dialap dope asaroma tuhuriata pasapuduan kebutuhan petugas kebersihan gereja amuk kaminggu sedarion hupa boton hamima tu saluhut na ruas ni huriata ia gerejata membutuhkan tenaga kebersihan alani moluadong siar ruasta na bersedia asaroma mendaftar tu perhelado marang tu pendeta catatan bersedia di training selama 3 bulan Pasal pulisadahon jadwal permingguan nanang rob di horong minggu manugut parjulu japitu uib ina uib 2 ina hana dohok lansia di minggu manugut parduahon 70 jam walu 70 uib uek opat dohot uek pitu napatuluhon minggu siang jam 10.30 uek tulu dohot uek pitu di lapapaton sore
jam 10 pitu uip uek sada tabah uek 5. Nomor 12 parhepengon kuria cabereng ma di istensilani. Pasap 10 toluhon dua kadongan parhadado taingok mang marsermon di hari Selasa. Sungani mah tikting di kuriata di wagasan selarion mau lihat yang mai to hatta horas. Merendeh kita nomor 226 ayat sada do turutna hut papungluhon pilihan parjulu sada asa debi.
ni debata dame ni debata na sumurung sian salu na roha ima mangaramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madita saluna. Amakadong na inalongan tabigi mahata ni debata nagabi ujahan dinguluta di mingguta sadarion natar surah di Sada Korin onom ayat 12 sakro di 20. Sada Korin onom ayat 12 sakro di 20 songonom ma didok disi tapi utiut ma di bagasan rohatta. Saluhut nado jadi diau alaidang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau alaidang jadi patuduhon ni manang au. Tubutuhai do akka si panganon jala butuhai do tu akka si panganon alai rap pasohoton ni debata do akkai alai anggo dagingi unang ma tu permainanon tu tuhani ma jala tu dagingi do tuhani alai di pahehe debata do tuhani laos paheon nama nang hita di hagogon nai dang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna tung pakyok kuma aka ruas ni Kristusi bahen ruas ni siula permainanon dau mai dang di botohamu naung gabe sada daging dohot boru-boru na zahat anggo sapurtusi ainin na do nagabe sada daging do nasida na duing alai napadomu dirina dohot Tuhani gabe sada tot di doi dohot ibana mapurs mahamu pasiding permainanoni nasa dosa na niula ni zolma di balian ni daging na do alai na marmainan mardosa di daging na sendiri do dang di botohamu dagingmu na do joro ni tot di perbadia na di bagasan hamu naung jinalomuna siat debata dada hamu napuna dirimuna ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tot di muna ai debata do napunai ola ni masakna ama kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai adong dozolma mulai sinna julu saat rodinungaing adong mangulahon sada namar goar disiplin tubuh ira songon dia do disiplin tubuh on malo disiplin tubuh bodo mana berkaitan dohot kesehatan tubuh misalnya alan di disiplin di mana menjaga pamatangna bodo mana gabe ikon rajin di mana menjaga hai pason hayason lungobi di masa koronon bodo mana gabe disiplin tutubuna misalnya ngagabe rajin jol manuai mencuci tangan tapi na jolo mungkin sebelum corona tak pola rajin mencuci tangan itu termasuk mon disiplin tubuh dia disiplin dengan tubuhnya aledong do zolma disiplin tubuh dan hola berkaitan dohot kesehatan dohot do berkaitan tiki pajupang ibana dohot debatana marhite ro ibana persubaun tu bagas joro si songonon jupak kita do di perjanjian lama moloro jolma neng masuk tu kemah suci ikon jolo disiplin kedo tubuhna pamatangna jolo dipayas ido alana aka imam di perjanjian lama molo ning pajupang do debata ko jolo payas sodirina do ikon jolo mandi do alaki molo arong madokon sada pendapat ya imam ni hala Israel na jolo dohot agama-agama sekitar di Timur Tengah ikon meridin na mana 2 hari sadari 2 hari harian 2 hari worngin jadi disiplin tubuh dalam rangka berjumpa dengan Tuhan itu aka cara-cara nizolma amanginang ba mungkin hita perasongoni dora dakko taruh sekitar ruas nuria neng paju pangaruh debata merhite per mingguan uba majo baga bah listikonin nah kan itu song neng paju pangaruh debata ubam majo buku pasong na mantap inna kan molo songoni motivasi nak poloha
Ale molin naro ubaju listiponan nong bah asibir ngaka ina tejo samanta ibir ngamantik inna kan molosoni to salah matong tujuan na songoni. Misalnya adong jol mau buat masna tu gereja bubu maju masobah asoba tu dujo tu Tuhani. Tuhan omma pasu-pasum nasa taunon ikok kubucu tadalas rohaku ina ibaturuhun ibu masna ihor korungi belga anggolani alasan alani lasirohana du ikok baturuh Tuhaninna duksai muse bah alani lasirohaku anung duku guys mason pelionok kudo tuho marhite huria minna contoh kan ale adong do moloneng gabe motivasi na asa mangasangi do turunganna ima motivasi na orang dingkan nomor 8 molo ciri khas keagamaan najulo ning pajupak tu kemas suci tonggo diperhatikan penampilan tubuh tonggo diperhatikan hayason ima tarengot tu berjen na huruf naking di berjenjel lama alaya dong do berbanding terbalik do di Huria Korintus amanginang molo di Huria Korintus halaki madokon tubuh ini tidak berguna dan tidak penting tubuh no penting ima jiwa ala pengaruh kaitan ni filsafat Plato ala Plato madokon bahwa tubuh ini adalah jahat dan tubuh ini adalah penjara bagi jiwa alani ido halaki dak pola menekankan tubuh alani ido ala sepola menekankan tubuh lagi dak pola di pareso tubuh na ido lana lomo-lomoni laki mamake pamatang non gawe marla udusa ido persoalan nadong di Huria Korintus jadi nabudu halaki bebas memenjakan tubuh alana dak pola perlu si jaga tubuh dangi memakai tubuh bukan soal baik atau jahat tetapi tubuh ini dipakai adalah untuk kesenangan duniawi ahamena masa ima di turbukton permainan manang percabulan somal Huria di Korintus melakukan ritus atau upacara percabulan jika bidi segena sida pamatang naon gabi di segena sida tubuh ni halaki sendiri adong musi amanginang adong do musi aliran kepercayaan nama dokon bahwa tubuh itu harus disiksa ninna adong do jol mana maniksa tubuhna molonek pajuk pangibana ro debata ikut disiksa do tubuhna ilibasi adong do musi jol ma molonek pajuk pangimana do Tuhanna ikut melakukan suatu semedi menyiksa tubuhnya iman ajol nalatu padang gurun bersemedi dang mangat dang minum jala mulubui mata di sipe tahu adong dosa jadi mereka tidak mempedulikan tubuh tetapi Paulus mengatakan di sini sebagai orang Kristen kita harus mempersembahkan tubuh kita pada Tuhan alani rahmahita majaha di ayat 10 sia tajaha mamanginang di ayat 10 sia olong dapat do rakmah kita majak dang di botohamu dagingmu na do joro do di perbadia na di bagasan hamu naong jinalomuna si dewata dada hamu napuna dirimuna bahwa tubuh kita ini adalah bait Roh Kudus bait Allah tubuh yang dimaksud di sini amanginang ima dang holap pamatak udak pelam matak udak pelan tangak kodam tubuh yang dimaksud di sini adalah Paulus mengatakan dengan istilah bahasa Yunani soma moridokon soma tubuh dalam artian ima pikiran badan dan roh dalam artian todi huruf kecil itu nari maksud di sana jemoridokon tubuhmu adalah bait Allah bait Roh Kudus artinya bukan hanya tubuh kita ini memang tohori adong madokon nyubukon menang marisapi hamu tubuhmu adalah bait Allah ninna kan adong kone mengubuk kotusi adik kotor hamu do tubuhmu ninna tetapi tubuh yang dimaksud tubuh di sini adalah semua yang berkaitan dengan unsur manusia baik todinya baik badannya itu nakonna tubuhmu adalah bait Allah ahal labatan bait Allah na dimaksud di sana mangina iya di perjanjian baru hata bait Allah manang joro adong dua istilah bait Allah manang joro na barjolo didok may amanginang hieron ninna molidok kon hieron bait Allah dalam artian bangunannya
Song gereja ton, bangunan gereja itu adalah bait Allah dalam artian hieron. Adong muse idok muse napa dua hon hata naos ninna, molidok kon naos lapatanna bait Allah dalam ruang Maha Kudus yang sebagai tempat kehadiran Allah isa medirita. Jadi adong dua kebaran di bait Allah di perjanjian baru naking hidungnya napa dua hon ima ruang Maha Kudus kehadiran Allah bisa kita lihat dalam manusianya itu sendiri. Alani hama kadong nenalongan diri taon joro ni debata. Semua kehidupan kita, unsur kita, manusia kita secara utuh adalah bait Allah. Joro ni debata. Ala joro ni debata manginang pamatak taon sudah diri taon manang sudah kita mangalaka ikut dotarida dirita na joro ni debata do hita. Inganan itu diperbadia maringanan. Tubuh kita secara keseluruhan adalah tempat Roh Kudus bekerja di dalam diri kita. Alami itu diri tona manginang secara utuh kemanusiaan kita, baik badan, baik roh, baik jiwa, bukanlah tempat dosa, tetapi tempat kekudusan. Itu naiknya Apostol Paulus di sana. Adi top pada batape daging dot kita manginang dang nagabi inganan ni dosa. Dang nagabi inganan ni hahulu mo daung. Ale inganan ni debata marite tot diperbadia. Asa tot diperbadia mengula di tonga-tonga ni diri ton. Idu tujuan ni debata namano pahita. Idu ala na dok kondisi amanginang bahwa tubuhmu adalah bait Allah. Joro ni debata. Atong molo joro ni debata do amanginang diri ton pamatak ton ikut tangulu mai. Molo tahangulu di mana mardala peibana labok ma pamerengna labok ma buhina serek marohana jala tarida haporsonna tarida moral nadinggan ala memang sudah diri naon semua kemanusiaannya adalah sudah bait Allah bagas joro ni debatado bidirikon manak tu dia pe mangalaka ikut tarida do jala memang terbukti ia au bagas joro ni bata. Jadi molon tahangulu do manginang bahwa pamatak tos sudi bagas joro ni debata bait Allah gabe labok ma pamerengna labok ma buhina. Ai molodok setabi olodok sifata de pamerengan adong gojol mai dokon rabayan cantik atau ganteng ninna kan. Manang rabe di kuran di portibion salah jolma alai molo labok do buhina labok matana uli du dauni ate manginang itu teh alai molodong bagak manang gateng jolma ale matana ngamata aha dang uli dang tenang dang labok dubuhina gawi rasi rambu berengon ni kan itu jadi songon pamatak tau namanginang bait Allah artinya semua diri kita ini kita bawakan menjadi bait Allah tempat Roh Kudus bekerja dan tempat Tuhan untuk melakukan sesuatu pekerjaan lewat kita. Alani hamak kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Alani do kon Apostol Paulus molo bagas joro ni debatado diriton unang magabe inganan di dosa. Unang magabe inganan hahulumon. Unang magabe inganan permainanon song nerakon diturupukon. Hamak kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ala nido ala na pamatang ni Kristus dohita jala joro ni debata dohita ido umbain hita gabe adong dileon sada kebebasan dalam artian dang nagabe selomo-lomo ido ala enokon Apostol Paulus dia 12 manginang tabarrohamma saluhut nado jadi dia alai dang saluhut marguna saluhut nado jadi dia alai dang jadi patuduhon ni manang aha au kita sebagai bait Allah bait Roh Kudus kita diberi kebebasan sebagai manusia alai dang nagabe bebas lomo-lomokku segala sesuatunya adalah halal bagiku min Apostol Paulus di ayat 12 sudah do halal dia alai dak sudi marguna baik peraturan makanan baik do taka peraturan asing
Sudah bodo halal, bodo marhepeng, halal do marhepeng. Alai unang magabe hepeng na memperbudak kau. Bodo mamora, boy halal do yau ni na Paulus. Alai unang gabe hamoroki memperbudak kau. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi tidak semua berguna. Salutna do jari diau alai dang jadi patuduhon ni manang aha au. Baru didokot dia 10 tulu. Tu butuh haido akka si panganon, jala akka butuh haido tu akka si panganon. Alai rappa sotan ni debata dok kai. Alai anggo daging unang matu permenanon tu Tuhanima, jala tu daging iro Tuhani. Tu butuh haido si panganon. Lapatan na disi bahwa makanan itu adalah hanya sementara. Bodoh kita mengalui si panganon. Alai dang menjadi tujuan yang paling utama. Adong dus misya amanginang madokon somon kalangan Epikuros madokon no porlu ima kesenangan pikiran. Jire dong gozolma mengalului kesenangan pikiran. Alai adong do zolma mengalului kesenangan fisik. So dia perbedaan ini, molo kesenangan pikiran, amanginang, misalnya no perlu di kesenangan pikiran, adong istilah dokon, istilah nama dokon, dengan siapa kita makan lebih penting daripada apa yang kita makan. Dengan siapa kita makan lebih penting daripada apa yang kita makan. Ayo dong gosol masongoni lebih sonam do pikiran na molo mangan ibana rap dohot ise dongan namangan baru pisonang rohana. Misalnya mulu dijabu molo rak mangak kita do nataholongi manang nagulamo pei gabe nikmat do kan. Itu artinya kesenangan pikiran. Alai molo tabu pisi panganoni, alai rakma kita dohot akka nata subuhun, kau mesti mermutung tigana, tak seorang pikiran kan? Adong do zolma mencari kesenangan pikiran. Alai adong do zolma na mencari kesenangan fisik. So dia mah kesenangan fisikon, gimana terjadi di Korintuson. Kesenangan fisik dalam artian adalah kesenangan fisik yang berlebihan, yang membuat jatuh pada dosa. Bodoh kita memanjakan diri, babui. Nungang aku nang jolma nungang kesenangan fisik ate. Itu tahe di zaman teknologi on. Aku nang jolma apa yang kesenangan fisik. Isarana, song nalomo rohana, itor di bama pirang rambut kan itu. Nah, kesenangan fisik mei. Adong bisa jolma nabain kesenangan fisik amanginang di koleksi ibana marpakaian mar macam-macam mai hari minggu pertama warna kuning, minggu kedua kawayana warna biru kan itu. Jadi kesenangan fisik tak sale jadi laksi orani anggorong do hepengna kan itu anggorong do hepengna. Alai bodoh gabi kesenangan fisiki gabi bui mana medebut ibana tu dosa. Misalnya ala fokus ibana tu kesenangan fisik, budak kepenga asal masonang fisik na sudi meng na operasi plastik peto hubuhine, meng na habis peto 1 miliar, alai budi mana gabidak peduli be tuakka zolma na gali dohot tuakka zolma na pugus. Jadi bodoh kita melakukan kesenangan fisik boy alai di Korintuson luar biasa dong. Gabi kesenangan fisik yang membuat jatuh pada perbuatan-perbuatan dosa. Aharmu siya mangina aka kesenangan fisik, ima aka materialisme. Misalnya hita manginang ngapi gihadina kulokoni, terkadang di hita batakon, alangai naso mal gabi iso laula kebenaran, itu tahe. Emena masa iga rusa, ima masa ima niula. Anggo na julo ala batak marpesta, anggo pakaiannya kainata, rapi-rapi dope, kan itu. Jadi sederhana dotong. Ala memang halak batak termasuk
menyenangkan fisik, kesenangan fisik. Roma tong industri tu wahat Indonesia masuk ma aka pakaian-pakaian pertekstilan. Gabi masuk ma tu gabi kabaya dohot jas itu tae. Masuk ma kabaya dohot jas. Jadi dong masuk kabaya dohot jas tertarik kalabat baga dua ti inna ibere ngatong merah merkiluk-piluk kan itu. Naburu pakai oni isi mangorai markebaya dangarong mangorai. Naburu pakai oni. Alai lam liling perjulu sahali ro tu son tu tano batakon kebaya sada dua dope nama make tu pesta kan itu lem gudang akhirnya alanga gudang mamake kebaya tu pesta seolah-olah kebenaran ke pesta harus pakai kebaya ujungnya tikiarong ma pesta di kota-kota arong ma inata na marpakaian sederhana tetapi sopan bodoh gabi patatayon ya hari nate kalau nih soni ma pakaian dan inna soni nang di gereja alanga biasa di gereja pakai kebaya ngai nama seolah-olah ini menjadi kebenaran bisakah pakai kebaya ya bisa tetapi bukan keharusan kita harus bebaskan orang lain jangan kita penjarakan orang lain dengan pikiran yang kita buat pada dia jangan kita paksakan bila kita pakai kebaya jangan paksakan mereka pakai kebaya dalam artian itulah kebebasan kita kebebasan yang nasopola buhita menjajah halak nasi idu amanginang sada kelemata dihita eme namasa diga ursa i namasa imani ni ula ima namasa imani ula ola nasik seni tak kebenaran be tak sitong be kan ido ilapatan na di samain dang nama dokodah sotung gabe idok kamunung padi beturun idok kodo kami akaina idang bui markebaya tu pesta ni nadang nama dokosongnya ale unang gabi kebenaran ni unang gabi keharusan ni akaina nang markebaya silahkan akaina nang belajar silahkan akaina nang marpakaian abe arong goy pakaiannya akaina upung majokan mengenatau 1930-an baga dobe bapak kehamui isi orang mangorai itu artinya adalah kebebasan kita sebagai manusia kebebasan bukan untuk menjajah ido alani dokko namanginang adong dori debata itu saluhu ne halal segala sesuatunya halal bagiku markebaya halal marpakai sono pe halal tetapi jangan engkau memaksakan orang lain sesuai dengan seleramu sesuai dengan pikiranmu itu adalah penjajahan dia mulutuk pero namanginang mulomar natal do contoh kita mulutuk pe dangadong baju baru nya kadongan pola biarkan saja nikmati hidupmu dan biarlah orang lain menikmati hidupnya dengan penuh sukacita. Segala sesuatu halal bagi bodoh kita menang merdua, alaina marguna dui manang tang. Segala sesuatunya halal. Bodoh ini mana apostol Paulus. Itu adalah sesuatu kebebasan bagi kita. Hamur kadong nenolog. Atong nagabi kesimpulan ning donon na mari ditupukon. Bahwa tubuh kita ini diciptakan oleh Allah. Ditok pada bata tu hasangapun na imen nirokko dia 22 ay argado hamu ditobus di baheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tor demuna ay debata do napunai bohadu hita pasangap por debata marhite daging dohot toddi bohadu hita pasangap por debata marhite daging dohot toddi daging secara fisik buru tabereng di edin sekolah minggu nok sirik tabiki tangakku name met hulehom matu tude bata tangakku name met ule homma tude bata dahi nani ngalujai sai urupaku namai anak sekolah minggu dia jari tangakku name met dope gabi mengurupi na torasu mempersembahkan tubuh secara fisik bagi Tuhan amu sini dokoni din sekolah minggu teh manginang nang patu name met nang patu na met ule maturi mata merluju ngau suruh nidai nangi kakinya bersembahkan untuk Tuhan bila dipanggil oleh orang tuana dijuna torasna merlujung imana pitur merlujung hatop pak nai itu adalah persembahan bagi Tuhan lapatanna molodung di top pade bataro paat unang gabi malas toro tu gereja amanginang itu masukna di si itu teh manginang ai ngadi lot de bata di hitapat setabi harujol mana somar patpe ngalumpu ibana buneng ru ibana tu gereja habi arong jolma dang marpat tong maul mangalak kapak nol lau tu per minggu tu pertanyaan idu alana manginang diulak usilna kita
Sapala nong dilok de bata tu hita ditok padaging dot kita. Talehum ma i gabi hamuliaon do tasangapun di dewata. Baru dok kumusi di sekolah minggu pangabas name met mulut lidah. Ulehon matu dewata. Dai nangi nalujei gabi mangapuli dai nangi. Artinya mulut anak sekolah minggu dipakai untuk memberikan kekuatan kepada orang tuanya. Nah sedang sedih. Hamak kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Iman adalah konna tubuh kita bet Allah, maka persembahkanlah tubuh bagi Tuhan. Dungi musi tabereng ma amangina. Ia turpukon tubuh kita bet Allah berbanding terbalik dohot kisah na adong di Menara Babel. Ima di ebiskin nakanin. Molo Menara Babel amanginang buharti kejadianna. Menara Babel adalah menara yang tinggi yang dibangun dengan dasar kesombongan, motivasi kesombongan. Ai dang na diorai de bata jong Menara Babel tahu. Alai motivasi ni halaki do nagabi mencari nama. Dang na diorai de bata huriah gabi pi pajong gereja na belga sampai 5 miliar 10 miliar dang diorai de bata. Molol mampu do gereja di bangunan nama cebelga bangunan gereja nagai prasarana arot tempat rekreasi arot tempat membaca adong ruang anak sekolah minggu adong ruang kabayi-bayi do takkan atoras namar memeam sudah denggat dui alai buasa Menara Babel begitu tinggi megah dihancurkan oleh Allah karena motivasi membangun itu adalah motivasi kesombongan mencari nama alani unak kita pajong-jong gereja laho mencari nama kita supaya dikatakan gereja kami gereja yang paling besar, gereja yang bergengsi. Itu adalah motivasi yang salah. Bila kita membangun gereja, Imam Menara Babel nagabe dihancurkan oleh Tuhatai. Alai dipartikian nungangon namanginang, boydo diriton gawe songong Menara Babel. Bisa saja diri kita ini menjadi Menara Babel. Menara Babel dengan tingginya bermegah tinggi mangasangi. Berek kamu selalu portion. Ama menara na tumipo, ama menara na jago. Jangan-jangan juga manusia menjadi Menara Babel. Dirinya menjadi Menara Babel. Holat di bereng jolma sudah ditoruna, sudah ditoruni akalna, sudah ditoruni pikiranna. Bintang 2 di mana jenderal. Holat di balok. Menara akulah yang menjadi Menara Babel. Di bereng sudah ala pejabat gimana? Eselon nyonin na itoruna musia eselon na akka jabatan na lomo-lomo na ditoruna menginjak-injak yang di bawah mana adong habis taran notik menginjak-injak akka zolma mana dia karet habatakon ala isara di mana tiki makata ibana abi akka dongan na di sidong sautana do samarkana akka tamate sempido gabi dia tok sudi akka ditoruna kala manang ibana gumogo bisa saja kita demikian seperti Menara Babel. Alani hamak kadong nenalongan sutung adong ko penuang Menara Babel di partikinam ima dirita Menara Babel yang berjalan gabe tama diriton kemegahan mencari nama menunjukkan badanku ini aku yang paling kuat. Di saat kita memiliki suatu jabatan atau sesuatu kekayaan dan yang lain kita menjadi malas seperti Menara Babel yang berdiri angkuh dan berdiri bermegah dengan kesombongannya berbanding terbalik madok turpukton jamiton dak songonibe pamatakton dak songonibe diriton ala ikon bagas joroni de bata gabi bagas joroni batama au amanginang di diriton gabi hasangapon turi bata alani ido manangah penau pikiri manangah penau ulahon ikodo gabi hasangapon turi bata gabi hamuliaon di bana. Hama karong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Kitalah bait Allah yang hidup itu. Manusianya, diri kita. Tolu hali di dokon apostol Paulusi. Monota cek annong di sada Korintusi. Tolu hali di dokon ibana. Kita adalah bait Allah yang hidup. Kita doi diri tommai. Alani ido ala bagas joroni de bataro hita secara ruang dan waktu. Biarlah kemanapun kita pergi, kita tunjukkan bahwa tubuhku ini, diriku ini secara keseluruhan adalah
bait Allah. Menutupi rokok bait Allah gereja ton, bait Allah di tong secara gedung. Tetapi biarlah kita menjadi bait Allah. Molo gabi bagas joro di debatado hita manginang atong tarajai madirita. Unang olo hita dirajai portibion. Molo na bagas joro ni debatado hita diriton. Unang olo hita diatur portibion. Hita ro mengatur portibi. Orang mengatakan sekarang kan sudah zaman maju mengatakan seperti itu. Kita yang mengatur zaman, bukan zaman yang mengatur kita. Kita ro mengatur zaman, dan zaman mengatur kita. Hai molo zaman do mengatur kita, i mau norokon naking eme namasa diga urusa ina masa ima na niula. Molo lesbian halakan setadi lesbian mahita. Molo homo di Amerika Serikat ngai setuju pernikahan homo, kita pikir bison ido namatanna zaman mengatur kehidupan kita. Alai kok kita do mengatur zaman. Karena kita diutus ke dunia menjadi garam dan terang. Ido manginang molo didokon hita tubuh kita bait Allah. Alai dokon dirito bagas joro ni debata maringana kita di portibion ale dang bu hita sapur do portibion. Ido alana didokon naking di sidia sapulonomi dang di botamu nong gabe sada daging dok buru-buru najat anggo sapur tusi. Hita bagas joro ni debata pamatang do todita gawe bagas joro ni debata di portibio kita maringanan ale dang bu hita marsapur do portibio. Kita hadir di tengah-tengah dunia adalah seperti minyak dan air. Kita berada di dunia ini, di portibion. Aledang bui portibion, nagabe mengatur hita, do mengarajai dirita. Maringana do hita di portibion, aledang portibion mengarajai dirita. Ini rokon namanginang, asa tarida hita nagabe bagas joro ni debata. Atong mulu bagas joro ni debata do hita manginang, ikon menyatu mahita rok debata. Ikon menyatu hita rok debata. Ganu ari, ganu borngen. Ikon labok ma pamereng muna, mulu bagas joro ni debata do pamatang muna. Ikon labok ma pakata yang muna, mulu bagas joro ni debata do diri muna. Ayadong dozol masongoni. Dirokon tubuhmu adalah bait Allah ninna. Tapi sak ro disedarion pakateon dalam kasar. Sak ro disedarion pakateon na soi nama mapen buci roha. Ale dokot tubuhmu adalah bait Allah ninna. Taingot maamanginang. Taingot maamanginang. Muru pehita alai dak sudi hata. Boy dohonon. Taingot. Walaupun kita marah, tetapi tidak semua kata bisa kita ucapkan. Jadi mulai muruk doa. Taingo ma peraturan na dang sudi hata boy dohonon taingo mai alai jolma dang diraja itong diri na mugi bana gabi sudi hata boy di padokoni imane dokon na maralo na tuson tubuh modela bait Allah arong go jolma sangoni molo muru kibana gabi tabba ape tiki disukuni bana tiki persekolahan sebutkan dulu nama binatang minimal 5 ninna kan dapot na opat alai pas muru kibana pas berbeda mana mangap kibana pitur gabi pitu akan nama binatang dirokon ibana kan itu dapatan di si mari kita buktikan bahwa tubuh kita ini adalah bait Allah. Sikap kita, pikiran kita, kehendak kita adalah untuk Tuhan. Baik secara fisik kita do tangat taibe kota mak itu rebata. Do pataibe kota mak itu rebata. Ringgas hita mulu disuruh. Mulu panitia do hita, roh hita ringgas malak kapati. Arong gozol mai sadahuria, mangkat panitia olus kator pergumulan. Ringgas tong pikirata hidup persembahan nauli itu rebata atau tapasangat maribata mardike sudi nguluton pikiran tubuh jiwa, roh kita, kehendak kita hanya untuk kemuliaan Tuhan sebab kita telah dijadikan Tuhan sebagai bait Allah. Roh Kudus bekerja di dalam diri kita, berkarya melalui kita. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema Tuhan di padongong di hami. Ala hubigi hami hatamina gawe pasu-pasu nabal ke di hami. Diri nami Tuhan mararga do. Pamatang nami, tordinami. Nunga di topaho.
gabi inganan bagas jorong di Tuhan, maringanak ko di bagas diri nami, mari tetap bintor dina bagi, nungga betutu maringanak ko Tuhan di bagas kami, alai kami maringanak do di tonga-tonga ni portibun no guk du sedot hahulumon, alai pos dorohanami Tuhan, tang lasom muhami Tuhan, gabi dibudut portibion, gai madabu hami Tuhan jahaton, atong rajai madiri nami Tuhan, rajai matang nami, pabua nong persidohot tami Tuhan, memilih diri nami Tuhan, daging dotor dinami, atong hupilih kai ma Tuhan daging dotor dinami Tuhan, gai pilihan na huci, do pilihan na mangulu, gai bagat joro na mangulu mahami Tuhan, asa marbite i, Tuhan muluk kami, molo na tuturo kami Tuhan, gai bagat jorom diri nanyong daging nami, tot dinami, luas mahami Tuhan, mengerajai tangan nami, mengerajai pak nami, mengerajai pikiran nami, mengerajai pamangan nami, mengerajai paksatean nami, ido hataridaan, naung gabi kinubus muhani Tuhan, gabi bagas jorok nada dia. Mulia tema Tuhan dia hatang, pasu-pasu masu dia karuas nuriam, dia ka parukilom, dia ka sitaonon, asima roham, tunasida, pargugui nasida. Saya tatap nasida. Lehot Tuhan akka pasu-pasum, toh kadohan nami. Akka sudi Tuhan akka kebutuhan niya ke ruas nuriam. Saya koma totong Tuhan na mangalehoni na masu-masu nasida. Akka ruas nuriam di pertiga-tigaan asir roham Tuhan tabay pasu-pasu. Akka ruas nuriam akka penes dohot di akka pegawai negeri. Dia kalimbaga nasing asiroham Tuhan sai sarihon mengundang kita akka ruas luriam na berwiraswasta akka pengusaha totong matua pasu-pasu guna asa totong gabi pasu-pasu tong nguluni nasida akka ruas luriam na pengangguran asiroham Tuhan patuduhon akka perkerejuan nadinggan dinguluni nasida leon dihami hai pason pada usik kami persaiton lumubi hinorhon ni covid 10 sia pos dorohanami adong gutikina jelamar puaso doho Tuhan peluhun hami siani sadihoma Tuhan ngulu nami pasu-pasu mahami saluna pasu-pasu pamaretta nami pemimpin nami asa tong di bagasan habisukon nasida sahoma totok Tuhan nama masu-masu jelamar dongani maliun hagugur di dongan nami na di gunung Sinabung korban erupsi gunung Sinabung asa tok laki Tuhan nasida di bagasan lasiroha merulupuluk manaon na citi jalat sehoma Tuhan nama alehum akan ngulu na dinggam muse dingul na sida tutik kenang ko asa tama hame na kalongan ni roham di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan amin. Merindahita sini nomor 470 sini sada dulu nah huruf kabungon pilihan kedua 2A 2B. No
Nangyakom mapiliata ali de batama nami na di bono gujang hodo haroroan ni salut silalion nadinggan do naso libasa na maliutus upasat hami masian nanilo mitu hami pelian nami tuho sejalo mai gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu me jala ramoti asa hupar hasia kami pilianon patibulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanai merhite-hite tordim asalam hudad dahami godang ni silolion mitu hami asalam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilehoni doni pamataku usado hotogogi doni selalu artaku Aliama nami na di bono gijang sai pinarbadia magwarmu sai ro maharajonmu sai saut malomo ni roham di banua kongon songon na di bono gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palu amahami sian pangago Dona puna araja dohota gongo dodi hasangapo salelen di belengan mulak mamu di bagasat dami di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim amin. Horas madita salutna. Songon hudon naru